Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walejlla kashani. Qamkuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Calamarca nisqata imarayku suscriptor mañarimun kay takiy runasta suscriptorpa sutin Bruno. Payrayku qhawarikusun uj takiy kay takiy runasmanta hinallatataj ñawiripusaykichis uj yachayta tarini kay takiy runasmanta kay raphies wikipedia.org nisqapi. Kunan parlarisaj kastilla qallupi runa masi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Calamarca a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Bruno. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de Calamarca. Así también se los voy a leer un poco de su biografía para que ustedes se enteren quién es Calamarca. Hace mucho tiempo que no vemos a Calamarca. Ya es momento de que alguien hubiese pedido una de sus canciones de Calamarca. Es uno de los representantes de Bolivia, entre los grandes, se puede decir. Bueno, sin más que decir, voy a leerles un poquito. Calamarca. Calamarca en el idioma aymara significa ciudad de piedra o hombres eternos. También es un reconocido grupo de Bolivia de música folclórica fundada en 1984 en la ciudad de La Paz, Bolivia. En la actualidad, Calamarca es considerado uno de los grupos folclóricos más importantes de Bolivia y disfrutan de una significativa popularidad fuera de Bolivia. Sus discos han sido certificados de oro platino gracias a su éxito comercial. Género, folclore, música andina, música de Bolivia. Periodo del 86 al presente, ¿no? Después, miembros, Hugo Gutiérrez, fundador, Rodolfo Choque, fundador, Dieter Mamani, Marcelo Palacios, Danilo Lizarazo, Fernando Gutiérrez, Edwin Centellas, Benjamín Chambi, Edwin Mendoza, ex miembros, ya está aquí. Y dice, Calamarca se destaca por su uso de un amplio aspecto de ritmos musicales bolivianos tradicionales tales como carnavalito, toba, tinku, saya, taquirari, huayño, entre muchos otros, a los cuales se agregan elementos de composición original influenciados por estilos de música popular contemporánea. Para lograr esto, Calamarca emplea una amplia, perdón, gama de instrumentos que no se limita a bombo, charango, guitarra, quena, siku, tarka, como también guitarra eléctrica, bajo eléctrico, batería y sintetizador. En sus canciones, Calamarca explora diversas temáticas tales como la vida en el altiplano, la protección del medio ambiente, la protección de derechos indígenas, tradiciones, mitología hispánica, entre otras. Calamarca fue formada en 1974 en la ciudad de La Paz por Hugo Gutiérrez, voz y charango, Rodolfo Choque, vientos, como parte de un proyecto de investigación musical andina, acompañado por el Ballet Folclórico de Cochabamba en giras internacionales. Ahora sí, nos vamos al video. El título del video es Calamarca, Amasúa, Amayuya, Amaquella en vivo. Amasúa es no seas ladrón, Amayuya no seas mentiroso, Amaquella no seas flojo. Eso es lo que vamos a ver. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentarles. Así también ustedes pueden comentar todo con respecto a la canción, con respecto a las artistas. Y pido a todos mis hermanos bolivianos que conozcan a Calamarca, comenten sus experiencias con sus canciones y todo lo que sepan de él. Qankunapi llaqtamasis uyarishankichis, imaynatachus mañarimusaykichis, qankuna qillqarimunaykichista, tukuy imatachus yachasqaykichista kay takiy runasmanta, hinallatataq imatachus yachankichis takiymanta, chayta qillqarimuychis chaskita hina ñawirinaypaq tukuy ñawiranqanku, chayman hina qillqamusaykichis kunan qallarina qhawayta kay videota. ¡Allá Bolivia! ¿Qué puedo decir de Kalamarka? Kalamarka, pues como les he dicho, es un grupo con mucha trayectoria antes y después de sus inicios, se puede decir. Como ven, ellos tocan variedad de instrumentos, pueden ver aquí en el escenario, también pueden ver la vestimenta que ellos llevan, como todos los artistas de todos los países que he ido viendo, siempre llevan algo que representa a su país, ¿no? No se olvidan de sus raíces, su idiosincrasia siempre está ahí, eso es muy importante. Y lo que más destaco yo de este grupo folclórico es su forma de interpretar las canciones. Tienen un sentimiento muy profundo, arraigada a sus raíces, y eso es lo que a mí me gusta personalmente. No sé, yo estoy hablando de mí, no estoy hablando en general, y saben muy bien eso. Y ya veré lo que va a pasar con el vídeo, espero no, porque es una de mis canciones también preferidas, ya lo he escuchado miles de veces, pero reaccionar, no, yo creo que es la primera vez, no lo sé, no me acuerdo, pero ya ustedes me verán. Noqa nini llaqtaman qankuna yachankichis kay Kalamarka ancha llank'aynin unayña, chantapis imaynatachus qallarirqanku, chayman qallarisqankuman kunan pachakama sumaq llank'ay apanku tukuy suyusman, chayman hina paykuna tukuy instrumentos ch'aqwachinku kay qhawarisqankichis kaypi, Chantapis imaynatachus p'achikunku paykuna, imaynatachus yawar ayllunkupi p'achakunku chayta apanku, tukuy laya suyusman rikuchimunku, chantapis paykuna ninku maymantachus kasqankuta mana qunqankuchu, noqanchis mana qunqananchischu tiyan, imarayku kay ukhunchispi kasan saphinchis maymantachus kasqanchista, Kunan uyarinallapuña. Venidos de otros lugares, si has elegido en mi pueblo vivir, debes pensar en todos tus hijos, que ellos también nacieron aquí. Lo cuidarás. Lo que entiendo con lo que dice es, nosotros podemos emigrar a cualquier lugar de este mundo, donde hemos elegido vivir dependiendo a la situación que tengamos, ya sea por trabajo o por lo que sea. En ese tiempo donde hemos decidido elegir, nosotros tenemos que defender esa tierra, respetar sus leyes, sus tradiciones. ¿Por qué? Por nuestros hijos. Al menos si estamos con nuestros hijos, por ellos mismos tenemos que cuidar ese país. Eso es lo que quiere decir. En este caso, ellos se refieren a Bolivia, aquellas personas que han emigrado del exterior. Pues si estás eligiendo vivir en Bolivia, tienes que cuidar por tus hijos y luchar por tus hijos para salir como un pueblo unido, ¿no? Eso es lo que puedo decir por el momento. Noqa nini llaqta masis imaynatachus kay Kalamarka takirimun niman. Nin maymanchus qan rinki, ima suyumanchus rinki tiyaku wawasniykiwan, chikllanki chay llaqtata chayri hark'arikunayki tiyan chay llaqtata, maqanayki tiyan, tinkunayki tiyan hark'arikunaykipaq chay llaqtata, wawasniykirayku nin. Imaynatachus qankuna hamunkichis wak suyusmanta llaqtayman, chay llaqtaqa ichapis wasiykichis hina, kunan wasiykichista hina hark'anaykichis tiyan nin. Chayta tukurinaykichis qankunapis tiyan. Kunan uyarina. Lo regarás a la tierra que te adoptó. Lucharemos, gritaremos, amasu, amayu, yamateya. Dice, no negarás, no, no negarás a la, a la tierra que te adoptó, ¿no? Es como decir, muchos Una vez estando ahí, reniegan contra el pueblo, reniegan por sus costumbres, por sus tradiciones, no quieren aceptar, pues dicen, en mi país es así, que es asá. Por eso digo, nunca comparen las culturas, quizás son similares, pero algunas cosas no son iguales. Es por eso, dice, no, no negarás la tierra que te adoptó. Es muy importante para aquellas personas que están emigrando, respeten el país donde están emigrando. Y así también pido a aquellas personas de si se están viniendo a sus países, también traten de comprenderles y enséñenles sus costumbres, sus tradiciones, para que ellos también empaticen con ustedes, ¿no? Noqa nini llaqtamasis, paynin ama kay suyuta maypichus kunan wasita ruwakushanki chayta ama neganaykichu tiyan nin. Imarayku qan neganki chay mana kusachu. Imarayku wakinkuna ninku, ay kay llaqtapi mana sumaqtachu kashani, imarayku kay hina, ma hinachu kanan tiyan. Ichapis chay llaqta tiyakushanki chay mana munankichu mikhunanta, tusuyninta, imaynatachus rimanku chayta, mana chayta ninaykichu tiyan. Chaypi chayri tiyashankiqa. Qan yachanayki tiyan costumbresninta, chayman hina astawan sumaq kawsakunki. Ma yachankichu chayqa mana kusachu. Chantapis ichapis chay llaqtaykiman waj runas hamunku, chay llaqta chay runastapis yachachinayki tiyan sumaqwan, paytaq paykunata yachachisonqa costumbres tukuy ima imachus tiyan llaqtapi, chayman hina sumaq kawsay kanqa. Sino mana kanqachu. No tratas de ir. Ponen tus leyes, son leyes de otras tierras. Escucha la voz del pueblo, que ahí está la fuerza del país. Anapaninti. Leye manaka, haniumalka hartakiti, istamaka hanalupa, ukanke ora quechamapa. Lo que quiso decir, ¿no? Si tú vas a emigrar a otro pueblo, no vayas a poner tus leyes de tu pueblo. Es como decir que muchas personas, muchos gobiernos, cuando entran al poder, ellos pretenden poder poner leyes de otros países a nuestros países. Pero dice él, escucha la voz de nuestro pueblo, que ellos tienen la fuerza del país para poder cambiar, ¿no?, las leyes a su manera, a su vivir, porque todos tenemos el raciocinio para poder pensar. Fuéramos ignorantes, tontos, no pudiéramos pensar, quizás vendría otra gente de otro país o de otro pueblo a interponer sus leyes para supuestamente corregirnos o guiarnos por un buen camino, ¿no? Eso es lo que quiere decir. Y luego cantó en Aymara, ese es el idioma Aymara. Eso es otro idioma muy bello también. Noqa nini llaqtamasis, imaynatachus wakin runas waj llaqtamanta chamuytawan llaqtanchisman gobiernoman yaykunku. Gobiernoman yaykuspataq waj leyes churaymunanku, may llaqtapichu kasarqanku chay leyes chayman llaqtanchisman churaymunanku. Noqanchis mana munanchis imarayku paykuna uyarinanku tiyan imaynatachus noqanchis munanchis kawsakuyta, chayman hina paykuna yachaykunas ruwananku tiyan, chayman hina leyes ruwananku tiyan kawsanapaq sumaq. Ichapis noqanchis t'uru umas huq'aras kanchisman manimata entiendiq kanman. Chayman hina ari hamunman nincha kaykuna maya t'uru umas aka umas kanku, kaykuna maya yachankuchu nimatapis ruwayta, kayta churas kayta oveja hina qhatisaq niswa, niwanchisman chay hinacha kanman. Mana hinachu, imarayku noqanchis t'ukurinchis kay umanchispi, chayraykus ñawpaqman rinchis, chayraykus oqharikunchis uj runalla hina ñawpaqman rinapaq, eh? Kunan qhawarinallapuni. Chantapis qankuna yachankichis aymarapi sumaqta takirimun, eh? ¡Arriba, hermano! ¡Allá arriba! ¡El que no grita no es boliviano! ¡Allá la Bolivia! ¡Allá la Bolivia! ¡Allá la La Paz! ¡Allá la Cochabamba! ¡Allá la Santa Cruz! Saquemos la tristeza del pueblo, la alegría para renacer. Brillarán los colores de Bolivia, porque tus hijos desean así. Lucharemos, gritaremos, ama suwa, ama llulla, ama qhella. Lucharemos, gritaremos, ama suwa, ama llulla, ama qhella. Campesina. Tu cultura es linda, orgulloso de ser indio. Todos somos campesinos, del presidente hasta el papa. Sí. Ahí dice, ¿no? El pueblo, los colores brillarán y el pueblo renacerá, ¿no? Es muy importante cuando renace, dice, somos indios, pero ama suwa, ama qhella, ama llulla, dice. Es como decir, no seas flojo, no seas mentiroso, no seas ladrón. ¿Por qué? Porque si uno es flojo, miente. Cuando miente y no sabe qué meterse a la boca, roba, ¿no? Y es con esos tres valores nuestros ancestros se manejaban. Porque un hombre que trabaja no es flojo y tampoco miente. Y no tiene necesidad de hacer ninguna maldad a los demás. Es más lo contrario, trabaja activo, contagia a los demás, a las demás personas. Y dice, yo soy indio, no niego ser indio, ¿no? Y es indio desde el presidente hasta el papa, hasta el último, supuestamente entre los, ¿cómo se puede decir? Los estatus sociales, como se puede decir, ¿no? Es por eso que yo siempre digo, nosotros ya somos una mezcla de muchas culturas. Quizás muy pocas culturas se están manteniendo puras, pero la mayoría somos una mezcla. ¿Y quiénes son nuestros ancestros? Ya sabemos de dónde venimos. Entonces, por mucho que nos mezclemos, seguimos siendo indios, indígenas, como así les duela en el alma a aquellas personas que no quieran reconocer, aquellas personas que quieran quitar sus rasgos maquillándose o lo que sea. No estoy diciendo que es malo maquillarse, pero muchas personas se maquillan y hacen tantas tonterías por hacer perder sus rasgos indígenas. A eso me refiero. Noqa nini llaqtamasis kayni, qankuna hatarikunaykichis tiyan kay llimp'ikikuna, k'ancharinaykichis tiyan, llihurinaykichis tiyan, imarayku llaqta hatarikunan tiyan, cosa pacha. Chayman hinataq nin, ama suwa, ama qhella, ama llulla ninin, imarayku qankuna yachankichis. Qhella kaspa llullakunkichis, llullakuspataq mana nima kaqtin, ni mikhuna kaqtin suwankichis. Ñawpa runanchis mana hinachu kaq, ma qhellachu kaq, nitaq llullachu kaq, ni suwachu kaq. Paykuna sumaq llank'aq kanku, sumaq sut'illa niq kanku, manataq qhellachu kanku. Chayrayku sumaq kawsay kaq, imarayku llank'adores kaq, mana qhellaqchu kaq. Chayrayku unayqa sumaq kawsay karqa. Chantapis nin, noqa indio kani, ari indio kani, imanankitistaq nin, Imarayku Tukuy indio, hasta presidentemanta hasta papa indio kanku, imarayku nin chayta. Wakinkuna presidente kajtin, papa kajtin, mana paykuna manaña indiochu ninkuchu, mana. Noqa niykichis, noqanchis chajrusqa tukuy culturas kanchis. Chay chajrusqamantaqa saphinchis maypitaj t'ukurinaykichis tiyan. Wakin runastaj llimp'ikunku uyasninkuta imarayku mana rikuchikunanrayku, indio kasqanrayku, mana rikuchikunanrayku, chayta jinakunku. Sunsu jina. Mana nishanichu mana sumaq llimp'ikuna nispa, mana, mana. Llimp'ikunkichisman, pero wakinkuna p'enqakunku, chayrayku llimp'ikunku, chayta nini. Kunan qhawarinallapuni. Muchas gracias, muchas gracias. Gracias, La Paz. Bueno, espero que les haya gustado Calamarca. Calamarca es un grupo. Y hay muchos grupos, Aguatiñas, Llajtaymanta, Sabiandina, Los Tres Caminantes, y muchos otros grupos que quizás no se me viene a la cabeza, pero como en todos los países, como digo yo, hay grandes representantes también en Bolivia, y yo creo que en otros países también hay. Solamente hay que ir conociendo poquito a poco, traer aquí al canal para poder conocer, para poder ver qué es, cómo se expresan, cómo son sus canciones, qué temáticas tocan, todas esas cositas para poder descubrir y conocer más entre nosotros, entre las culturas, ¿no? Porque yo, según lo que estoy viendo, los artistas están enfocados en nuestras raíces, en rescatar las costumbres, en valorizar a nuestros hermanos, que aquellos hermanos están denigrados por nosotros mismos, por nuestra ignorancia, por nuestras tonterías. Como siempre voy a dejar yo el canal de Calamarca para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así también vamos a seguir apoyando, ya desde hace mucho tiempo que apoyamos a Calamarca. Y espero que ustedes cuando terminen de ver la reacción se vayan al canal, escuchen la canción completa, comenten, compartan, porque es así la forma de apoyar a los artistas. Porque si ustedes ven la reacción y no van a su canal, no tiene sentido. Tiene que ser el trabajo así, así los artistas bien que están apoyados, todo eso es muy bueno. Espero que estén haciendo con todos los artistas que estamos viendo, la verdad, porque yo eso es lo que hago. No nini llaqtamasis kay qhawarikunchis. Qankuna yachankichis kay llaqtanchispi tiyan askha takiy runa sumaq kay Calamarca, Aguatiña, Kharkas, llaqtaymanta Sabiandiña, Los Tres Caminantes, chay askhas tiyan, manaña yuyarinipichu yachani askha kasqanta. Imaynatachus kay suyuspi kikin hatuchis takiy runas tiyan, llaqtanchispi tiyallantaq, Chayman hina noqa kusisqa kani, imaraykus riqsisqanchis astawan takiy runasta tukuy suyusmanta. Chayman hina nini tukuy artistas takimusanku imaynatachus munanku paykuna yanapanata kay pueblos ancestrales nisqanta, kay suyus llaqtas ancestrales nisunman, chaykuna yanapanapaq. Imaynatachus paykuna sumaqa p'enqakunku, imarayku noqanchis chiqnikunchis, chayman hina p'enqakunku, mana manaña p'enqakunanchischu tiyan, nitaq chiqnikunanchischu tiyan, imarayku noqanchis hina runallata saphinchis, paykuna saphinchis kanku. Chayman hina ñawpaqman paykuna rinanku. Chantapis nini saqesqa kay Calamarcaj canalninman linta, qankuna qomunaykichis munani nispa. Chanta suscribikunkichisman, qhelqarinkichisman, chanta chaskita hina apachinkichisman, tukuy layas redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun. Chantapis qhawarimuychis, kay tukukun qhawarimuychis Canalninman uyarikamuychej, qhelqarimuychej. Chayman jina yanapasun, eh? Kaykamalla allin pacha llajtamasis waj videokama.